El Bosch EasyImpact 18V-40 me ha parecido un taladro percutor muy equilibrado para trabajos domésticos exigentes, con buena sensación en mano y un diseño sólido típico de la marca. Su caja de engranajes con 2 velocidades y 20 niveles de par permite adaptar con precisión la fuerza y la rapidez tanto al taladrar como al atornillar en distintos materiales. El portabrocas de 13 milímetros de sujeción rápida facilita mucho cambiar de brocas y puntas sin herramientas adicionales, algo que se agradece cuando se encadenan varias tareas. Las dos baterías de 2,0 amperio incluidas ofrecen autonomía suficiente para proyectos largos y permiten seguir trabajando mientras una se está cargando. El sistema de 18 voltios, compatible con muchos otros equipos de la alianza de la marca, hace que la misma batería pueda aprovecharse en diferentes herramientas, reduciendo trastos y cargadores. Las baterías y descargador de otros